Ta lia dia bawa tas plastik. Kong tu ikang-ikang dia so bungkus. Iya, dia pa tuang rumah dia bilang, "Biar jo ko, nda usah tuang rumah bungkus." Padahal dia so bungkus lebe dulu. Topik hari ini tentang Hari Konservasi Alam Sedunia. Tindakan kolektif lestarikan warisan alam. Jadi, hari ini tanggal 28 Juli, Hari Konservasi Alam Sedunia. Jadi, apa, Hari Konservasi Alam Sedunia ini adalah acara tahunan yang diperingati setiap tanggal 28 Juli. Jadi, hari ini menekankan pentingnya menjaga lingkungan, Menjaga lingkungan. sumber daya alam yang sehat untuk menjaga masyarakat yang stabil dan sehat. Iya, memang kata torang juga kalau bilang konservasi alam itu, konservasi kan itu sebagai torang pe upaya, Upaya, pengelolaan sumber daya alam. Betul. Secara berpedoman dan juga torang melakukan pelestarian. Pelestarian, melestarikan. Iya. Jadi, Hari Konservasi Alam Sedunia tanggal 28 hari ini, tepat hari ini, mengakui bahwa fondasi masyarakat yang sehat adalah lingkungan yang sehat. Iya, betul. Betul. Jadi, termasuk itu jangan membuang sampah sembarangan. Jangan. Jaga itu tumbuh-tumbuhan, toh? Jangan cuma asal potong. Asal potong-potong pohong di utang. Apalagi tanpa sekarang izin. Musim panas bagini, panas so bajalang so 1 minggu. Hati-hati, jangan torang sembarang buang tu puntung roko. Iya. Jangan torang Ada rumput-rumput kering, kong torang buang sembarang itu puntung roko. Iya, so nyanda, so torang so lewat akang ini hari konservasi alam ini. Konservasi itu kan sama deng torang menjaga usaha untuk pelestarian alam. Kalau torang cuma asal buang kasiang api sama, ya, so bukang pelestarian alam itu. Menjamin pemanfaatan secara bijaksana serta kesinambungan ketersediaannya dengan tetap memelihara dan meningkatkan kualitas serta keanekaragaman. Iya. Kan banyak toh, dia ada makhluk hidup, ada tumbuh-tumbuhan. Itu no dorang bilang. Itu yang harus torang jaga. Ada tu dorang bilang, ada tu torang mo biking penghijauan. Iya. Salah satu itu. Ada penanaman pohon, Penanaman kembali. Yang dorang so potong-potong, dong tanam kembali. Atau ada peremajaan. Peremajaan, betul sekali. Utu, dari tadi Utu datang, dari ada pikir, apa kote ini? Ini mo tanam ulang. Ngana kalau lia-lia anak remaja nomor satu. Itu le. Ngana mo lia tu tumbuhan peremajaan, ngana nintau. Padahal ngana lupa dang, lupa. Utu kurang da dengar-dengar ini kote peremajaan, inga-inga jo remaja. Batas usia 16 sampai 17 tahun. Aduh, serta so baku dapa deng ini acara Baober, so lupa. So lupa. Jadi, apa saja konservasi alam di Indonesia? Iya. Jadi, pemerintah Indonesia dorang so meresmikan empat konservasi keanekaragaman hayatis, yaitu Taman Nasional, toh, merupakan salah satu bentuk konservasi untuk digunakan untuk melindungi, melestarikan hewan, tumbuhan, serta sumber daya alam. Iya. Kalau torang so ator dengan bagus-bagus, kebun raya boleh jadi tampa pariwisata. Iya, betul. Toh, mangrove rupa di Tuminting sana, di pinggir pantai so jadi tampa wisata, pe gaga skali. Jadi, tujuan diadakan konservasi itu, Kak, biasanya apa? Iya. Sama itu bilang tadi, melindungi flora dan fauna yang terancam punah. Kemudian melindungi dan menjaga ekosistem agar tetap indah, tetap bagus, toh. Kemudian menarik dan unik. Dan harus apa? Mempertahankan kualitas lingkungan sekitar supaya tetap terjaga. Jadi sangat penting itu konservasi lingkungan itu. Jadi torang itu kan itu upaya itu konservasi itu sama juga deng upaya perlindungan, sama dengan lingkungan hidup, deng sumber daya alam. Jangan torang ja kase rusak. Jangan se rusak, jangan merusak alam. Dorang ja bilang to, ini hutan ini ada hutan lindung atau hutan ya apa, ini adalah paru-paru buat torang. Iya, betul. Torang juga masih perlu to menghirup tu udara segar to. Iya. Bukang udara yang kurang da asap, da apa. Iya. Mar kalau torang bangun kong ada tumbuh-tumbuhan kan, itu kan bagus untuk torang pe kesehatan. Begitu. Jadi mungkin juga ke tu ini tujuan dorang mo biking ini hari konservasi alam ini, supaya ini proses mungkin ekologi yang penting dan sistem penjagaan dari dorang pe kehidupan. Iya to, menjamin keanekaragaman, pelestarian, pemanfaatan dari torang jenis-jenis hewan dan juga depe ekosistem. Iya, betul. Jadi contoh konservasi alam ini kwa, yaitu ada misalnya Suaka Margasatwa, toh? Taman Nasional, Taman Ekowisata, Taman Hutan. Masih banyak lagi toh. Jadi konservasi ini termasuk upaya supaya pelestarian yang tadi bilang tadi, flora dan fauna, kemudian ekosistem pada habitat alam. Iya. Sama deng di Tondano, di Makawembeng. Dia ada apa, pemancar RRI di atas. Di sana juga ada hutan lindung, Tin. Iya, ada. Jadi jangan, kalau di sana nimbole ngana sambarang bapotong-potong kayu. Nimbole, so nimbole. Musti ada izin. Harus ada izin. Jadi kok tergantung torang. Kadang torang mo cari gampang. Oh, ini kwa kan dia ini pohong ini dia bertumbuh sendiri. Nyanda ada yang punya, toh? Torang boleh mo potong. Padahal sebenarnya ini pohong-pohong besar ini dia kan matahang air. Mo tahang air dari dorang bilang dari tanah longsor atau apa, air, dari bencana. Karena kalau so nyanda ada tu pohong itu, serta ujang, apalagi kalau di ketinggian, itulah terjadi banjir atau longsor. Longsor. Kalau dia banyak pohong-pohong katu, depe akar-akar bakuat to di tanah. Betul. Dia tahan, dia tahan. Dorang bilang ada apa, resapan air. Jadi tu air boleh nggak ada tatahan, boleh to rupa bagini dia so mulai musim kering, ya setengah mati lagi mo bacari air. Nah, dari situ torang boleh dapa. Masih ada dang dorang bilang ada jalang air. So itu kalau di gunung itu biasanya ada biar cuma sadiki, ada jalan-jalan air, Tin. Jadi harus ada. Jadi kita sebagai makhluk hidup, kita kan makhluk hidup yang dong bilang paling, Tuhan bilang yang paling mulia diciptakan. Mari torang jaga tu makhluk hidup yang lain, hewan, tumbuhan, alam ini. Kalau kan torang jaga kan berarti kan torang juga akan menikmati tu keindahan alam. Saling menjaga dah. Iya, betul. Semoga juga tu dengan ini ya, bukan lantaran, oh, ini hari konservasi alam sedunia. Mengingatkan pa torang to. Iyo, selalu mengingatkan pa torang jangan menebang pohon sembarangan atau mari torang Jangan buang sampah sembarangan, to. Jangan torang, apa, mari torang hijaukan kembali yang so jadi gersang. Kong lindungi itu hewan-hewan. Hewan.